Karbi Longri Abirta kelang rapet do-an arat pen semi aphrangsi neli ahin pen kardom pajir-iklo, kardom. Pini Karbi Longri Abirta kethan ponji abang Nejit Kramsa, non birta thepi lang pon-ik si. Thangthang niphai hini arni Karbi Anglong angkangpi chiklo ta kangkir-et pen Karbi Arni Amei along chetongdun petji aphansi cheroktok Karbi arat atum pen kachiningri pon. Hanjanglangso along Karbi Sengkan Kimi ketalon mesen pen pachun pon. Karbi Traditional Music School pen ingdeng phli Freshers Meet kepaman pon. Dorsing Hanse arong arat atum pen Dili Terang ahem an humri damsi karcho dam. NE Karbi Live CEO Chandra Sing Rongpi pen ketok pon A Night Beholding the Melting Moon pu ahirjir aluthui kangpu pon. Duar Amla MAC constituency angkang along pen don 3157 arat atum aphan Purthimi Akemang 2.0 pen longle patta kejoi pen keron pon. Non puthot birta angton pen lang pon-ik sinang. Thangthang niphai isi arni cheroktok Karbi arat atum pen pherangke amei kani pon. Angtan pen kevang kep kece sutum abang ke Karbi Anglong along aron re pen kedo thip atum abang ke tharle pon-et nangji pu pen ajok pensi Karbi arat atum semi party dhorom lapen song alam chipupe pin pensi erset prungset pen chesong ponlo. Labangso kechesong pon along pen semi Karbi arat atum semi avi phik bunanglo, hile mu kecho lapen apran kedam nang anta dolo. Laso aputhak pen semi sorkar atum pen semi chingki chingvai pado ponlo. Lasi lahai angton pen alam semi non kevangji Thangthang niphai hini arni West Karbi Anglong Phelangpi Thong Nokbe aklam alongsi Karbi Rat Ameipi semi pado ponpo. Labangso Karbi Rat Ameipi along pen semi sorkar atum pen kechingki chingvai alam do-an semi rat atum pen chingki chingvai pon asai semi deng ponpo. Lasi Thangthang niphai hini arni an abang ke longle phelang kachinghon Karbi arat kedo-an semi lapen Karbi arat jok pan nangji pu Karbi arat kedo-an semi labangso amei along chetongdun petji lapen lasi Thangthang niphai hini arni an abang ke kithi lapen khula ta inghap-et pensi labangso amei along chetongdun petji aphansi Semson Ingti pen chiningri pon. Non lithot sitame penap labangso amei solangdo Karbi Anglong arat aphan kepachini chito sinang. Karbi pu ilitum ta kachingri angthek chepeklang sinang pusi penap abang ke niphai hini, Thangthang niphai hini, February tarik 2, 2026 abang ke Karbi Arni, Karbi akachesong, Karbi akachingri, Karbi akacheto, Karbi ning isi, Karbi ning angthing isi pu. Labangso chepeklang ra ilitum adon tin, ahum tin sitame kachesik mek pen, adon pen inut banghini abang ke kachesong hongklam kedun pet ra. Ilitum Karbi akhei sitame muchit muso ason ta thak kachingri jengtoi jengni. Haladak ilitum Karbi atum kachingri pen, Council atum lapen bang akhei sitame kepathirik jokji aphan. Monthi abang ke ilitum aphan nangkepalang plot ahai heji aphan pura labangso asai kedeng along abang ke ilitum khei, ilitum methang akhei chepathe ra. Dhorom pathe nangnelo, political party aphan itum ani chejong nangnelo, lapen song pu abang ilitum chepathethe pen Karbi pu pen le chingrumlo nang pusi labangso arni abang ke hotlo. Lasi penap labangso Karbi Anglong arat kacheto arni abang ke emethang Karbi pu ilitum aman kachepi pen, Karbi pu kachepathe pen, hithi kulat sitame East lapen West along, hithi kulat an sitame kebon kangkir-etji aphansi chiningri ponlo. Labangso kachesong pon along semi regional political party asomar ta rat atum kachetongdundedetji aphan semi alanglitum pen ta pachini ponlo. Bonsitame labang ke alanglitum methang regional political party aphansi kanahok doji atheke non labangso kachesong labang ke non kachari bom BJP sorkar atum aphansi kachesong. Jongsi BJP atum aphan labangso asai deng ponpedet mane tharle ponpedet le putangte kevangji kilik ahut abang ke angton Karbi arat kedo-an semi regional political party along pensi vote kilik semi jok pon laplo. Bonsi non abang ke lahai regional political party sitame labangso kachesong along ardi kepidunji kalisi kethakdun asai si deng pon rong. Lasi lason pulotangte Karbi arat kedo-an semi lapuson regional party aphan ke ning chethe lapen ning angsam ave thudetpo labang ke alanglitum methang regional political party aphansi thedung kanahok semi doponpo pusi Semson Ingti pen puthot ningje ponthu. Ai kuchun ke, te Karbi atum, hai he te ke abang ke ington nangne pu along abang ke, alanglitum ke nangkepangton toilo mati non ke. Nangkepachington toilo pulotangte, dak ke nangkepatikuklo. Kapachington aphansi patikuklo, kapatikuk aphansi, kapatikuk detji aphansi kapachingtonlo. Pulo tangte ladak ke alanglitum regional party keklem pen kopi aphanlo? Vote mane netum aphan nangpahaidet tha. Haihe angko si bang nangcherai laplo mati. Haihe angko si a Bihari Bengali ke nangpleng thuplo mati. Hala ke mentulo kehai puke. Lasi hala longle phelang kachisong alongsi Karbi atum a sentiment dak do-ik-etlo. Pulote ahok pen bang kilu ke pulo, la regional party atumsi kilulo. Non nelitum song ke regional party aphan loksi vote kipi ante. Pini alangtum lapuson songsi, nelitum alangtum asomar aphan nang-ingchekdunlo, bini sore ning nangpathedunde pute. Pusonsi ipi ipo aphan ning chethelang mati. Hem pen chongbirjui meme akamlo mati lake. Lasi alanglitum nangta labang kirealize thusi, puthot alanglitum kemesenji aphansi, kevangji alam abangke lam non, lun non kemen. Sitame ladak abangke alangtum political party leader atum lahelo. Ade ke angsi ave. Ade angsi ave. Sorry, ade ke aripi ave. Angsi saide. Sitame ade epak helo. Lamthe isi helo, alanglitum kehai-iji, lamthe isi helo, alanglitum kerem-iji. Lamthe isi pensi alanglitum pirthe sulipo, lamthe isi pensi alanglitum pirthe pivirpo. Non ta lason ta thaklo, alanglitum ladak meme nangketa, isi political party leader pute, hala alignment ta nangkedodun thek nangji mati. Lasi non ke lamthe isi pen ajok alanglitum kechitu phun meme, ning chi-oi meme alam nangsi vanglo. Lasi leader pulo songja pu atum abangke, ilitum rat atum kaningje ko-an ma, kaningje abang alanglitum abang ade nangchirim ning chot ke, meji ma pu abangsi chiningri do. Alanglitum amat kali kalang amat angton, keme along ta kekhamkhe, keheno along ta kekhamkhe. Nangkethan nangkeparedun abangke lake, ilitum ta kurang kipijirji mati. Sitame ilitum lake chipusot, kachikhang pen abangke, ining kangsam abangke, theklongji pu abangke, alangtum aphanta jongponlo. Thangthang niphai isi arni ke Karbi Sengkan Kimi, labangso Karbi Sengkan Kimi sitame Karbi Anglong angkangpi phrekjam havar along sitame alir alon pen talon ponlo. Lapuson thakthaksi Hanjanglangso Lore Sarpo pathu aklam along masi ingdeng kep Karbi Sengkan Kimi talon pon. Karbi Sengkan Kimi ketalon mesen pen pachun pon thekji aphan pusi Tirikam amaiphu Habe Rongpi, Tirikam akonchunbang Thari Therjen Rongpi, Pratap Singh Rongphar amaiphu HKNKKA, Rup Singh Rongpi konchunbang HKNKKA lapen ari sangho atum pen sitame japon linsi saideng ponlo. Jaimek ateng pen adap porphai nerkep apor malom Hanjanglangso Karbi Sengkan Kimi ketalon amei HKNKKA ahin pensi lama sitame pangjar ponlo. Laso aphi chikimo asai me teng arjan kihi, hon kejeng, chonsri kachivung, pinso sorloso, bathali ke-ap, kengdongdang kedam kachepate, hirjir kehir pen danglok ason amung kachepate pado ponlo. Laso aphi lapuson thakthaksi Bokajan Rongkangthir, Balipathar, Diwalijan havar along pen sitame Karbi Sengkan Kimi talon mesen pen pachun pon. Bokajan pen Rajibson Rongpi, Karbi Longri Abirta. Nelitum thang kasiksak ave, athe nelitum Hanjanglangso along ladak do-an akhei atum sita itum along nangcherapdun, beha bepar keklem atum ta, lapen Karbi kurpho atum ta itum dak dhorom alam chipupe, ajat alam chipupe keklem itum cherung cherek anuttin pen ta joike joiphang pen nangpidun, nelitum klem mepik, nelitum lasi aningkanvang ta nelitum keklem abang patirpi pensi nelitum akam pachun-ikbomlo. Karbi Anglong nihang jang kedo Karbi atum aphan nelitum ladak Karbi Sengkan Kimi ketalon a-committee hoi pen kopi abirta pachini ingtung? Nelitum birta pachini ingtung lapu henlo je ilitum Karbi kurpho angbong ining kehang, ining akarong arni Sengkan Kimi nangkele, alangtum ta jate ilitum Hanjanglangso along thekser pule nelitum chipu kali, chingrumpet ason jati dhormo lapen ke politics alam chipupe pin pen kadokave ta lason jongsi nilip nihang a-Karbi atum ta son klem putangte ansose Karbi ta angsong dam alang pusonsi nelitum matha. Kedamtang Arkoi niphai 31 arni Dengkimo apam along Karbi Traditional Music School ingdeng phli freshers lapen ke Karbi Sengkan Kimi karcho lapen ke kacharlibom atum aphan sitame karcho ajaimek dengpon. Labangso ajaimek along sitame aluhi aman pen Karbi Anglong Autonomous Council Art and Culture EM Surjya Rongphar, MAC Kangbura Killing, lapen non hetjong Assam alongri along pen sitame awardee kachepalongdun abangpi Sangpi Sabina Teronpi, Phuloni Town Committee a Chairman Mojasing Ronghang, KCC Board a Chairman Sarsing Kathar, lapen ke KCS Phuloni Jutang Aru amaiphu Kanchanbang pen chenglok kaprek prek manpeng le chetongdunsi labangso ajaimek mesen pen pachunpon. Phuloni pen Sarhon Ingti, Karbi Longri Abirta. Itum ajutang jubat ning rokom lapen apar tame pindeng sumpot lamen lamchong halabangso kangthurji along ba halabangso angsong kepon. Langpher ahavar keparlopon Upper Phonglokpet Jenbe asaikam Dorsing Hanse arong amekar Dili Terang inut lun ketok thekser lapen lun kelut thekser abangphu alangli keklem kedam kachepaduk lapen keklem kedam kemesen ajok pensi lapen alangli kethekser ajok pensi Bakul Dubon Award anong-e simi chepalongdun pensi Karbi Anglong aphan simi nongve vanpilo. Lasi Karbi Anglong arat aphan nongme kevanpipon thek apot Thangthang niphai isi arni Dorsing Hanse arong arat atum pen simi Dili Terang aphan karchodam. Dili Terang ansose keklem kedam meji aphan simi rong asar Dorsing Hanse pen simi hirjume pajirpon. Pini nelitum Uttar Phonglokpet Jengbe Kisam along, paparlo along nelitum Dorsing Hanse arong pen, alangli lunsepo aphan alangli Bakul Bon Bota kelongdun aputhak apotsi nelitum ta alangli award chepalong thek apot alangliphan sitame nelitum ning sampiklo, anutsi nelitum arong along alangli lason kelun thek abang avepin nang nelitum along sitame lunsepo alangli lunsepo tame alangli pini bang Assam pensi bang ilitum aphansi bang kethek kere pu apotsi award pido, lasi nelitum ining samdunpiklo, nelitum arong pensi alangliphan sitame nelitum ajat le pimo ave sitame nelitum puhung Karbi aman kethe puhung pek pensi alangli lunsepo aphan karcho-iklo, lasi nelitum alangliphan sitame non kevangji ave atum aphan sitame alangli lunsepo pen tame kethemi, non kethemi ave atum aphan sitame alangli lunsepo pen alangli kethan pajirponpo, anutsi aphrang kejapon thekji aphan, lasi alangli aphan kelong thek apot alangliphan ningkan suri suri tame alangliphan hirjume hangpi dolo nelitum arat ahin pen. Dili Terang ahin pen simi alanglitum lapuson sonsri asai dokok pen simi chi-ubup pensi alangliphan ahem al palidam pensi karchodam thek man kipi pajirpon thek apot alangli ahin penta rong arat lapen rong asar atum aphan kachoro pajirpon. Ningkan kimi akardom lapen suri suri akardom pajirlo. Pini ladak neli hem athengno along, pini ladak Uttar Phonglokpet akisam arlo kedo Dorsing Hanse arong arat chingrupet pen neli hem nanghumri pen neliphan pini labangso Ohom Loko Sanskriti Bokul Bon Nyas pu a committee atum pen neliphan Bokul Bon Bota anong-e nangkepajir labangso anong-e kelongdun apot alanglitum Dorsing Hanse arong amekar do-an lapen sangpimar do-an, nimarli do-an alanglitum chingrumpet pen neliphan ning nangkangsamdun ajok alanglitum neli hem nanghumrisi neliphan pini neli thengno vang pen alanglitum kachinghon-ai man kethenei Karbi manpeng apoho pen neliphan nang-archo alanglitum vang-iklo. Lapen neli ahin pen sitame alanglitum aphan, alanglitum lapu-an kamatha thek apot alanglitum aphan neli ning aklong pen suri suri akardom alanglitum aphan pajirlo. Lapen ansose alanglitum sitame moi chingki, moi chinghum, ansose kaidingpi kedodun thekji aphan neli ahin pen sitame alanglitum aphan Hemphu Mukrang Pira Singya Arnam ahirjume hangpisi alanglitum aphan ta neli ning kangsam akardom neli ahin pen suri suri puthot pajirthulo. Thangthang niphai isi arni NE Karbi Live CEO Chandra Sing Rongpi areng kelok pen ketokpon alunjir A Night Beholding the Melting Moon pu aluthui CEM Doctor Tuliram Ronghang, Padma Shri Dhaneswar Ingti, tokbang Bhupen Borooah lapen ke Karbi Lammet Amei akonchunbang On Teron atum arideng pen kangpupon. Lammet helokhai achethe lasi ove kimi atum lammet kepangchong asai keklempon akenangsot pu matha parsikponsi NE Karbi Live CEO Chandra Sing Rongpi tame lammet kepangcho asai klembom vangbom ason thakthaksi alangli Rongpi asangho ketok A Night Beholding the Melting Moon pu aluthui semi CEM Doctor Tuliram Ronghang, Padma Shri Dhaneswar Ingti, tokbang Bhupen Borooah lapen ke Karbi Lammet Amei akonchunbang On Teron atum arideng pensi ingpuponlo. Pinpur ponme pini an alangli pen ketokpon luthui pakep an sitame ingpupon-etlo. Labangso luthui amen labang ke Ithak Amanai, Lartamont, longri aharchi chiklo kangjir thekdet ajo Marlin Asengve hirjir panun sirik A Horrifying Dreams with a Bit Fun, General Knowledge for a Kids, Sengve Kangjir Amehi lapen ke pini labangso kep Night Beholding the Melting Moon pu henlo. চন্দ্ৰ সিং ৰংপি ডাঙৰীয়াই এখন গ্ৰন্থ উলিয়াইছে। তেখেতে ইংৰাজী ভাষাত লিখিছে, ইংৰাজী কবিতা লিখিছে। গ্ৰন্থখনৰ নাম হৈছে A Night Beholding the Melting Moon। খুব পয়টিক শব্দ। গ্ৰন্থখনৰ নামটো খুব সুন্দৰ হৈছে। আৰু পাণ্ডুলিপিৰ সময়ত তেখেতে মোৰ ওচৰত আহি পেলাই কেইআখৰমান লিখিবলৈ দিছিলে। মই কবিতাবিলাক পঢ়িলোঁ, পঢ়ি পেলাই খুব ভাল লাগিছে। কাৰণ এজন কাৰ্বি মানুহ, কাৰ্বি ভাষা নিজৰ মাতৃভাষা হয়, তেখেতে অসমীয়াও লিখিব পাৰে। এতিয়া ইংৰাজী ভাষাত লিখিছে, ইংৰাজী ভাষাত লিখাৰ কাৰণে এইটো ইণ্টাৰনেশ্যনেল লেভেলৰ কাৰণে যাব। আৰু মই প্ৰথমতে কাৰ্বি ভাষাতে লিখিছিলোঁ। কাৰ্বি ভাষাৰ পাছত মই অসমীয়া লিখিবলৈ আৰম্ভ কৰিলোঁ, বালিমাহী। তাৰ পাছতে ময়ো ইংৰাজীত লিখিবলৈ আৰম্ভ কৰিলোঁ, এইটো হৈছে candle of the night বুলি। সেইখন গ্ৰন্থ বহুত জেগাত গৈছে আৰু প্ৰচাৰো হৈছে, বিক্ৰীও হৈছে। গতিকে এই গ্ৰন্থখনো কাৰ্বি সমাজৰ কাৰণে, বিশেষকৈ আপোনাৰ নতুন প্ৰজন্মৰ কাৰণে খুব এটা মূল্যৱান গ্ৰন্থ হ'ব বুলি ভাবোঁ। তেখেতসকলে এই গ্ৰন্থখন পঢ়ি পেলাই তেখেতৰ পৰা ইনস্পিৰেশ্যন পাব। কাৰণ কবিতা লিখা চব মানুহৰ কাৰণে সম্ভৱ নহয়। এইটো অন্তৰখন খুব পবিত্ৰ হ'ব লাগিব আৰু শব্দৰ ছিলেকশ্যন যিবিলাক, সেইটো কবিজনৰ ওপৰত ডিপেণ্ড কৰে। আৰু এতিয়া it is a matter of feel, মানে expression of our feelings, spontaneous of our feelings বুলি কয়। আমাৰ যিটো কবিতাটো সদায় মনত থাকে, কিন্তু ভাষাৰ ৰূপত, কবিতাৰ ৰূপত প্ৰকাশ কৰাটো চব মানুহৰ কাৰণে সম্ভৱ নহয়। প্ৰত্যেক মানুহৰ অন্তৰতে এটা থাকে, কল্পনা এটা থাকে, ভাৱ থাকে, কিন্তু সেই ভাৱখিনি, সেই কল্পনাখিনি শব্দৰ আকাৰত প্ৰকাশ কৰাটো চবৰ কাৰণে সম্ভৱ নহয়। এই সম্ভৱ কৰাইছে আমাৰ চন্দ্ৰ সিং ৰংপি ডাঙৰীয়াই খুব কষ্ট কৰি পেলাই আগতেও এখন গ্ৰন্থ লিখিছে গ্ৰামিক গ্ৰামাৰৰ ওপৰত। সেই গ্ৰন্থখনো কাৰ্বি সমাজৰ বুলি নহয়, অনা কাৰ্বিসকলৰ মাজতো এইটো খুব সহায়ক হৈছে কাৰ্বি ভাষা শিকিবৰ কাৰণে। গতিকে তেখেতৰ এই নতুন নতুন পদক্ষেপ লোৱাৰ কাৰণে মই তেখেতলৈ মোৰ আন্তৰিক ধন্যবাদ আৰু কাৰ্টন জনাইছোঁ। আৰু ভৱিষ্যতেও ভাল কাম কৰক, কাৰ্বি ভাষা, ইংৰাজী ভাষা আৰু অসমীয়া ভাষা উন্নতিৰ কাৰণে তেখেতে কামবিলাক কৰি যাওক। মই ভগৱানৰ ওচৰত আশীৰ্বাদ বিচাৰি তেখেতলৈ মানে আৰু উন্নতি হ'বৰ কাৰণে মই ভগৱানৰ ওচৰত প্ৰাৰ্থনা কৰিছোঁ। ধন্যবাদ, কাৰ্ডম। West Karbi Anglong Duar Amla MAC constituency ke parlopon Bhoksong Hornbill pathu aklam along Arkoi niphai 31 arni Karbi Anglong Autonomous Council Land and Revenue atum pen chepatirpi ponsi Purthimi Akemang 2.0 pen bang 3157 arat atum aphan akejoi pen longle patta keron pon. Labangso longle patta kejoi pen keron pon amei along semi aluhi aman pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang, West Karbi Anglong BJP amaiphu local MAC mate EM Prabhat Chandra Taro, EM D Obsiling Masalai, Board a Chairman kedo-an lapen ke kaprek prek manpeng dun chetongdun. Pangrumpet pen 3157 atum aphan ron ponlo aphrang, laso aphrang ta Purthimi Akemang 1.0 along ke 500 sose abang puang pi atum aphan, inglong aso atum aphan an ron ponlo. Pini ta dak pangrumpet pen Purthimi Akemang 2.0 along Duar Amla constituency angkang along 3157 abangphu bangphi atum aphan akejoi pen longle patta ron pon. Karbi Anglong Autonomous Council pen akejoi pen longle patta kipi ke dak derlak. India angkang along belek belek a-state do, belek belek a-autonomous council do. Seta kep autonomous council along ta akejoi pen longle patta ron ponpe pinlang, kedam kevang pen chenglok. Ladak patta nangkeche-endun, kecho kejun aphan ta Karbi Anglong Autonomous Council pensi piponlo. Chokpo. Pini Karbi Longri Abirta abangke la-an pensi kangton pagilo. Dome thakme, kardom.